inu ndi ine timakwatira mkazi mmodzi, mavuto nkumatitsatabe ena awiri, nthawi zina atatu, ndipo ena olimba mtima mpaka amatha kukwatira 4, anthu nkukhala ndi manong'onong'o. Koma kodi mukudziwa kuti mzibamboyu mukumuonayo anakwatira akazi okwana 20 ndi kubereka nawo ana okwanira 104 zizukulu mbwe pamenepo nkumawakhazika akaziwa malo amodzi? Zitheka bwanji munthu mmodzi kukwanisa kuwalowa akazi onsewa 20? Munthu uyuyu ndi ndani? Ndi chani chinachitisa kuti munthu uyuyu akwatira akazi onsewa? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji ndi akazi akewa? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwise anthu zomwe inu mukugulisazo. Dzina lake ndi Mzee Ernesto Muinichi Kapinga kuchokera ku Njombe m'dziko la Tanzania. Kalelo anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo Kapinga anabadwira mu banja la ana awiri okha. Iye ndi mkulu wake, koma mwatsoka mkulu wakeyo anamwalira. Ndipo zitadusa zaka pang'ono nawo mayinso akhomolo anamwalira ndi kutsala Kapinga ndi bambo ake okha. Wakula moyo opanda m'bale wina aliyense, ndipo atafika msinkhu wa banja chaka cha 1962 Kapinga anakwatira ndi kukhalanso ndi mwana. Tsiku lina bambo ake ankuluyu anamuyitana ndi kumuwuza kuti mmoyo uno kukhala mwamtendere muja ndi kukhala ndi mbumba. Popanda achibale moyo umazunza ndi mazunzo osasimbika, ndipo pa chifukwa ichi anamuwuza Kapinga kuti akuyenera kukwatira akazi mmene angatere ndipo azibereka kuti akhale ndi mbumba popeza iye alibe achibale. Patadusa kanthawi pang'ono Kapinga anakwatiranso mkazi wachiwiri, wachitatu, wachinayi mpakanso wachisanu. Akaziwa ati amakhala mokondwa kwambiri ndi mzibamboyu anali wabwino poyerekeza ndi amuna omwe ali ndi mkazi mmodzi amachitira. Pachifukwa ichi mkazi wachiwiri mu mitalayi anapempha Kapinga kuti ali ndi azibale ake obadwana nawo omwe nawo akufunikira mwayi uwu wa banjawu, ndipo akupempha kuti awakwatirenso onse okwana 7, ndipo zinaterodi ndi kupezeka kuti Kapinga wakwatira akazi 12. Ndipo amanka nawo njezera ndi kukwana akazi 20, koma pakadali pano akadali ndi akazi 16 kamba kuti ena 4 mabanjawo anatha kamba kazifukwa zina. Amakhala onse pa palesi imodzi, ndipo akazi onse, ana ndi zizukulu ndo ochilimika kwambiri pa nkhani yozisakira zokudya kudzera mu nkhani za ulimi. Mkazi aliyense ali ndi nyumba yake ndipo amadya ndi family yake, koma ku nkhani ya ntchito onse amagwira ntchito pamodzi ngati big family. Mwana ena ali m'madera ena, koma pa chaka china chilichonse amayenera kubwera kumudzi chifukwa kumakhala meeting ya family yonse yomwe amakambirana ngati parliament, pomwe pasakuyenda bwino ndi pati pakufunikira kuchitikanji pakhomopo, komanso kuwonjezera ndi kusintha malamulo atsopano. Mutati mwapeze anthu atakhala pa meeting mutha kumaona ngati kuti muzi wa dera lonse wasonkhana pamalopo. Ana 104, zizukulu 144. Akapinga ati life yawo ndi ya simple ndipo ndiyokondwa chifukwa ndiye mfumu ya pakhomopa. Akazi osalawa iwo ati alibe nsanje pawina ndi nzake chifukwa aliyense ndi munthu ofunikira mamuna, amakondana, kugwirizana ndi kupangira zinthu zambiri limodzi, ndipo palibe china amadalira kupatula zolima zomwe amakolola pa chaka, kuyambira chimanga, nthochi, mbatata, nyemba ndi zina zambiri zomwe anthu amayenera kudalira iwowa amakhala nazo. Mwinatu mukufunsa kuti zimakhala bwanji, amakwanisa bwanji akazi onsewa ngati mphongo. Funso ilili Kapinga amayankha momwetulira ndi kuyankha kuti anthufe tinabadwa ndi maulumali osiyanasiyana, ena oonekera, ena osaonekera, ndipo mwamuna ena koma ochepa anabadwa ndi ulumali oti pa tsiku limodzi atha kudutsa mwa akazi okwana 20,
ndipo iye ati ali ndi ulumaliwu ongofuna paliponse akhale ali active day after day. Ndi chifukwa chake anakwatira akazi onsewa ndipo iye zimamuthekera mosavuta. Please don't try this at home. Nonse muli mulilongwe ndi madera ozungulira ndipo mukufuna mutagula katundu wapamwamba wa John monga ma suitcase, ma handbag, ma blanket, ma carpet, ma duvet, ma stove abwino ndi katundu wambiri ofunikira inu. Pali tu shop yomwe ikugulisa zinthu zonsezi mochipisisa kulilongwe pafupi ndi Centenary Bank ya kumalangalanga pokwerera mabasi aku 25 ndi 49. Ayimbireni kuti akuuzeninso ni zina zambiri zomwe iwo akugulisa poti ine ndakamba chidule. Phone number 092380161. Ayimbireni mumve zambiri kuchokera kwa eni akewo. Osayiwala kupanga share Big Kapinga.